saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kelĩ wa matukũ 19 ma mwei wa 12. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũyumbe wa Yatta Robert Basil kwenda minista wa kĩsomo amũvute wĩa ovisa mũnene nzamanĩ ya KNEC kumana na wangangani ũla ũnakũsĩĩwe mũtianinĩ wa KCPE. MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua Nzau Lucky kũkũlya ene nthĩ mose mavalũa ma syana ma kũsyawa vamwe na ivandĩ tene. Asyai kũkũlw'a masũvĩe amanyĩw'a maikalike mĩisyonĩ mĩthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kavindanĩ kaa ka sikũkũ. Na mũvĩanĩ wa ũkui, Kipchumba Murkomen easya nũkũũmana mũvĩa wa Kenya Ports Authority kwaĩlya ĩtĩkĩo na kũmanthĩa amũika mawĩa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Mũyumbe wa Yatta Robert Basil yu enda minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu avute wĩa kuma, kana avute kuma wĩanĩ maovisa manene nthĩnĩ wa mũvĩa wa nzama ya KNEC vaa nthĩ ya Kenya, iweta kana nĩmanatetheesye kana mayĩthĩtwe maithũkũma kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na kũete ũvĩtũkanu nthĩnĩ wa mĩtiani mũnene wa KCPE, maũsũngĩo mayo ala manaumĩte mĩthenyanĩ mĩvũthũ mĩvĩtũku. O na ũu nĩwaweta kana amwe ma imwana ila inekalile mũtiani wa KCPE mavikĩĩe kwĩthĩwa maikwata mavalũa kũthi sekondalĩ sya eĩtu kĩvathũkany'o na sukulu sya imwana. Livoti yake Benjamin Mwaka. Wĩkĩku kũkonya ĩseso ya kũmaka mũtiani ũla ũnathelile wa KCPE vamwe na kũaa marks mũtianinĩ ũũ syonthe syĩthĩĩtwe syĩkũmbĩlĩtwe nĩ makũlyo kauta kuma kwa asyai, amanyĩw'a, alimũ, o na ayumbe. Na yu ĩseso ya wosani o nayo kwa amanyĩw'a aa kũlika Form 1 mwainĩ ũkĩte nĩyĩlikilwe nĩ kĩko kingĩ. Ĩtina wa asyai kũteta, amanyĩw'a moo mananengetwe marks mate moo kĩ-masomo na iwango syoo kĩ-ũĩ. Yu o na amanyĩw'a ma imwana nĩmakwatie mavalũa ma sekondalĩ savalĩ ĩĩ metĩtwe sukulunĩ sya eĩtu. Kĩĩ nĩ kĩo kĩla kyaumĩlw'a sanzũ nĩ mũyumbe wa Yatta, Robert Basil. Kwa serikali yitũ na mũvĩa wa kĩsomo, mũno mũno department yitũ ya mĩtiani yĩtawa Kenya National Examination Council. Department ĩsu nĩyonanisye ũvalũku mũnene mũno ũtaaĩthwa nthĩnĩ wa Kenyan history. Vu ngũneena ve mwana wa my nephew ũnengiwe marks ma mbee mate make. Number two, calling letter ĩla ũkwatie ya secondary school, anengiwe calling letter ya school wa mũndũ wa aka, nakyo nĩ kĩmwana. Kwoou twenda kwasya kwa Kenya National Examination Council, kĩla mũendeesye nĩ ngũĩ, na nĩmũendee na ũmĩsya syana mbingĩ mũno sya Kenya. Kwĩanana na Basil, ũndũ ũyu nĩũthũkie, na vai ũndũ makili ma amanyĩw'a meanangĩwa mĩsingi ya kĩsomo kyoo o vakilĩtw'e, vala yu ũkũmwenda minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu avute kuma wĩanĩ ovisaa mũnene nzamanĩ ya KNEC David Njengere, vamwe na maovisaa angĩ anene nzamanĩ ĩĩ, na aialyũla ũtongoi wa board ya nzama ĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtangĩĩa kĩsomo na tene. Twĩkũlya ministry, twambĩe na CS Machogu na PS ma take action ĩla yaĩlĩte, na mũno mũno CEO wa KNEC aĩle ethwa ndatĩka ĩĩ tũũneena aresignĩte kana avetetwe wĩanĩ, nũndũ mũndũ ũsu nũvĩtĩisye syana mbingĩ mũno. Kovwa ngũĩ kana kanewa marks mate mako, na isyoka ikanenga, aiketĩa valũa wa calling letter wa sukulu ya aka, na kwaĩ kamwana, kana nao ke kana ka mũndũũme. Ku nĩ kwonany'a kana ku kya mbee nĩwamba ũkaũmĩsya, kya kelĩ ũnĩ wa mwana ũsu ũendee na ũmwananga. Na vu nĩwamba onany'a kana quality ya mĩtiani yenyu ve na nzika kana mũinamaka mĩtiani ĩsu. Mũnakĩtie ĩkala vandũ mwausũsya mathangũ na mweekĩa kombyũtanĩ ma marks, weeyona kũmwe mũyũmanya mwana ũũ nĩ wa mũndũũme kana nĩ wa mũndũ mũka. Kwoou twĩasya ministry, take action, andũ ala me nthĩnĩ ya mũvĩa wa KNEC, twambĩĩe na CEO wa KNEC, asu maelea me mũsyĩ na new system kana new overhaul ya KNEC nĩ kũnindi kwĩkwa. Nũndũ yu vau tũendete, ĩĩ nĩ ndalili nthũku, na ĩla kĩsomo kyaanangĩka, wĩthĩawa wamina nthĩ yaku. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, mũyumbe wa Yatta nĩwakũlya silikalĩ ĩngĩle kĩlovia sya NGCDF no kana amanyĩw'a aingĩ matonye kũkwata basarĩ maivingũa masukulu, kuma ĩvunganĩ yĩĩ nene ya Christmas na mwaka mweũ. Na nĩvo ngwĩa serikali yitũ yĩnengane ilovia sya bursary kwa mĩtũkĩ, nũndũ kwĩsĩla mbesa iu sya bursary, syana sya ngya nĩsyĩthwa syeekw'a mbee na syanewa mwanya wa kũsoma, na asyai methwa maolwa mũisyo wa ũtũnga syana masukulunĩ syavingũa vau January. Kũvikĩĩa vau, serikali nĩnesa kwonany'a commitment ya ũtũma mbesa sya bursaries, na tũyĩa President Ruto na serikali yake, tafadhali, lĩu andũ ma Kenya nĩmaũmĩĩte na asyai mena mũisyo mũnene ũndũ maĩsĩ syana January syĩthi sukulu na kyaũ. Nĩwaweta vaingwa kĩtumi ona kĩmwe kwĩthĩwa mbesa ii itaanenganwa kwa ayumbe ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ yosanĩtye koti mwingĩ kuma kwa ene nthĩ na kũthothea kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle mĩsyĩnĩ mingĩ. Twĩkũlya serikali, nũndũ nĩmanongelile mathooa ma syĩndũ nĩ kenda makolany'e mbesa, tafadhali nenganai ilovia nĩ kenda syana sitũ sisyoke sukulu, na wĩthĩe mwana wa mũsyĩ ũla ũte na ilovia nesa kana ũte kĩndũ nĩwakwata ĩvuso ya ũsoma ta mwana ũla wĩumĩte mũsyĩ wĩ na mbesa, nũndũ kĩsomo nokyo kĩĩsawa, na kĩsomo kĩtevo tũina Kenya. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee nake, memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaũlaki, nĩwamenda ene nthĩ kwosa na ũito mavalũa ma vata ta ala ma syana kũsyawa ivandĩ katĩ wa angĩ. Laki aineena kĩĩ nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yĩendeesye kĩsionĩ kyake ya kũnenga asyai mavalũa ma syana ma kũsyawa na kĩla kĩthĩtwe na mathĩna maingĩ kwĩ asyai, mũno mũno ĩvindanĩ yĩla meũtwaĩsya syana kana methĩwa maitwaa syana masukulunĩ. Livoti yake Boni Mũtĩsya. MCA Raphael Nzau aelesya kana ve na thĩna mũnene wa asyai kũendeea na ũlea ũsa mavalũa ma syana kũsyawa ĩtina wa makwata, o na kwĩthĩwa vethĩwa na mũtalatala mũasa wa asyai kũkwata mavalũa ma syana kũsyawa isionĩ kĩvathũkany'o. Kuma ĩla nambĩĩe ya birth certificate 2017, kwĩ o imwe na sya applyiwe na syĩ ovisinĩ, nĩ na birth certificates mbingĩ ovisinĩ. Mũndũ ũla wĩtha a apply birth certificate oke ovisinĩ oke kwosa. Ũla w'onthe wa apply birth certificate, tafadhali, nĩ na birth certificates mbingĩ ovisinĩ. Ũkai mose, nũndũ ninyu mwa apply na nĩsyookie. Na namba imwe tũkũnaa ikaema ũlika. Etha nĩwĩsĩ mũndũ wa apply birth certificate, oke ovisinĩ wakwa Ngũlũnĩ, ai ovisinĩ wakwa Matuu, na nũkũtetheka. Nĩ nasyo na iũndethya syĩ ovisinĩ. Kwoou tũendee na ũkolany'a twa apply twose. Na mũndũ ũla ũsyĩ na error kwake, aete nĩtũũthi tũtonya mũtongoethya itonya kũka. Syĩ na masyĩtwa malũngalu. Vaa aiweta kana kĩĩ kĩtetheesya vanene asyai kũtwaa syana syoo ĩvindanĩ ya nĩu ila syĩthĩwa syeteelete ũlikwa masukulu kĩvathũkany'o, kwĩthĩwa syana mbingĩ isilewa mĩsyĩnĩ kũkosa mavalũa aya. Ayathana kana nũkwenda na ũsukumĩa kũla kwĩna mathĩna kũkonya mavalũa aya kũlũngwa no kana mavikĩe asyai me maĩlu. Twenda kwasya no kwĩyũmbanĩsya ĩvinda yĩla yũkĩte ya syana kũi sukulu. Nũndũ nĩ birth certificate nĩ kĩndũ kĩkwendekana sukulu, na ngaema ũmbany'a asyai aa makwa, syana nĩũthĩnĩka. Nĩnendaa nĩmombany'e wĩse kwĩthĩawa na nĩnamaola tikiti wa ũthi Masakũ, ngamaetee kũu mũsyĩ. Ĩla nĩ kũthengeesya service kũu mũsyĩ, wĩse ĩthĩa andũ makwa mainaumaala mũno, na ĩmosa ĩvinda yĩu ya kumaala kũmanthĩa andũ moo. Twenda kwasya, nĩ kũ expect, nĩ kwĩna errors syo typing-inĩ, lakini nĩtũũthi ũtũ correct. Na no ngũneena na andũ ma ala matũseũvĩasya i birth certificates, maolange i errors nũndũ wa kũtinda maitũngĩthya syana asyai kũu kwongeleela. Kĩĩ ĩngĩ akĩkwatany'a na amũika ala maminĩte masukulu kwĩkonya nthĩnĩ wa maũndũ ma kwĩyandĩkĩthya na kũkwata ivandĩ, ila ikamatetheesya kũlika kũndũ kĩvathũkany'o kwĩthĩwa matatonya kumala mate na ivandĩ ithi kuma mĩsyĩnĩ yoo. Aimenda amũika aya kwĩyumĩlasya kwa wingĩ yĩla kwĩna maseso ma kwĩyandĩkĩthya kana kũnengane ivandĩ isionĩ syonthe. Ivandĩ, kwĩ ala ma apply ivandĩ, ivandĩ inamba kuma. Nĩtũatĩĩte, lakini twĩwa syo step-nĩ ya mwisho, na syauma nĩngũiũmwĩtĩa. Na bado vu ivandĩnĩ, nĩngwenda ivandĩ syandĩkĩthw'e ĩngĩ. Ala manaumie sukulu matonya kwata ivandĩ. Ndinenganaa ivandĩ nũndũ wa kwĩthwa nĩ kura, lakini nendaa anake maitũ maumaale. Nũndũ mũndũ ena kĩvandĩ no athi ũmantha wĩa. Ena kĩvandĩ no etĩwe wĩa vandũ. Twĩetana ivandĩ, ila twĩtana mĩtũkĩ. Ũkai kwa wingĩ, anake, ona andũ ala me mũsyĩ. Ona ethĩwa wĩna changamoto kya kwosa kĩvandĩ, ũkai nĩtũũtetheanĩsya. Andũ ala meũnengane ivandĩ na andũ maitũ naĩ matwĩsĩ, na machifu maitũ nĩmatũtetheeasya. Ũkai ivandĩnĩ. Wĩetana ivandĩ, tafadhali, ũkai kana tũtonye ũmũnenga ivandĩ, mũtonye kuma mĩsyĩnĩ, mũtonye kwĩka maũndũ. Kĩvandĩ nĩkyo kĩla, nĩkyo kĩ maana wamina sukulu. Na nĩngĩ nĩtũendeea na kwĩa asyai meyũmbany'e kũtwaa syana sukulu. Meyũmbany'e kũtwaa syana sukulu, na tũeke yu twaa syana sukulu sya kũasa. Sukulu syĩ o vaa vakuvĩ na niũvĩtya. Etha nĩ secondary school, eka yĩkĩa ngalama ya tikiti kũi kũasa, ĩte kana vaa vakuvĩ. O ta tene, ene nthĩ nĩmaendeea na ũelesya vata wa kwĩthĩwa na silikalĩ sya mũtiũko. Maendekethya maseso ta aya makaendeea kũetwe isionĩ sya ndũanĩ vate kũmatilĩĩla kwĩthĩwa yu ũendee na kwĩthĩwa wĩ unĩko mũnene. Tene ĩla tũkũ apply ya birth, nĩ ũtekea long. O na ĩngĩ wĩnengane mbesa syaku ũitũmana, na ũyema ĩsa ũkwata. Ũyĩtwaa Masakũ, na ũyema ũfanikiwa. Lakini nĩtũũshukuru Mheshimiwa nũndũ wa kũtũshughulikĩla. Nĩsiũthi na ikoka kwa mĩtũkĩ. O na ID syana sisũ syaĩ siũkwata kwa mĩtũkĩ. Kwoou twĩũkũlya Ngai aendee na ũmũtethya, aendee na ũtwĩka nesa, na ayĩtanwa ĩngĩ kwĩ angĩ matanesa ũkwata me in need, vamwe na IDs kwĩ o syana ikwenda. Nũndũ wa kwosa birth certificate vaa Ngũlũnĩ, tũnethaa na challenges mbingĩ mũno kwĩsa ũkwata kũthi nginya Masakũ, ũkethĩa ala ũũtũma no ũonganie ata, ĩndĩ yu twoosa nesa kwa laisi, no mwĩke o nesa mũkethĩa mũkaendeea o na ũtũetea vaa vakuvĩ Ngũlũnĩ. Na o tondũ mwene nĩ process ĩendee na nĩ nzeo, na kĩla mũndũ w'onthe nĩ mwĩanĩe. So, kĩla kĩngĩ ndonya kwasya nĩ ĩ process ndĩkaekwe, yĩendee ĩvinda na kũi ĩla yĩngĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩvindanĩ yĩĩ, ene nthĩ maendee na kwĩyũmbanĩsya kũtanĩa masikũkũ, asyai nĩmakũlw'a kwĩthĩwa me metho na kũsũvĩa amanyĩw'a maikalike mĩisyonĩ mĩthũku kavindanĩ kaa ka masikũkũ. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kũla kwĩ memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Mũtongunĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Benjamin Mulandi, vala wamenda asyai kwĩthĩwa me ngũnũ na kũendeea na kũmbany'a amanyĩw'a ala meũlika kĩlasi kya Form 1 mwakanĩ twathi. Tũkwatĩanĩa nake Onesmus Kyalo. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Mũtongunĩ ĩla ĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Benjamin Mulandi, nĩwakũlya asyai kũsisya amanyĩw'a ĩvindanĩ mavingĩte masukulu na twelekele masikũkũnĩ mekelikye mĩtuonĩ ĩte mĩseo ĩla ĩtonya kũmekĩa mũisyonĩ na kũtambakya kĩsomo kyoo. Ũkũlyo wakwa kwa andũ onthe, ĩvinda ya sikũkũnĩ, wĩthĩe twasũvĩa syana sitũ, wĩthĩe syĩna ithĩa involved katika drug abuse, na kũla kwĩna iw'ũ, wĩthĩe twasiĩa syana ila nini sikalike kĩw'ũnĩ, then twasiĩa mbanga ikakĩtĩke. Tũsherekea Christmas, tũkasherekee Christmas tũvĩtũkye, tũsherekee ona mũvango, nĩkwĩtha isherehe nĩ kũsyawa kwa Yesũ, na kũsyawa kwa Yesũ tũsherekea, twaĩle kwĩtha twĩ involved na bad habits ta ũlevi na other such things. Kwoou ũkũlyo wakwa kwa mwĩkali wa Kitui County nĩmũkũlya wĩthĩe twasherekea sikũkũ na mũuo na wendo mwingĩ. Ala mena kĩndũ angĩ menakyo, wĩthĩe nĩtwa share, andũ molanĩlanĩla, wĩthĩe vena wendo woneka, na tũsherekea kũsyawa kwa Yesũ Klĩsto. Mulandi ĩngĩ nĩwamenda asyai maitanĩa masikũkũ kwĩkĩĩthya nĩmeũmbany'a amanyĩw'a ala maneekie kĩlasi kya nyanya na kũlika kĩlasi kya Form 1 mwaka twathi. Ĩimenda maikatete kwĩlikya motanunĩ ma sikũkũ na kũlwa nĩ kĩsomo kya amanyĩw'a asu. Ĩiweta kĩsomo nokyo kĩtonya kũalyũla ĩlembeta ya Ũkamba. Nũmũkũlya wĩthĩe asyai nĩtwĩsĩ kana mwei wa mbee vena syana ũsyoka sukulu. Kwoou, ona tũya sikũkũ, tũye sikũkũ twĩthimĩe, twĩsĩ kana mwei wa mbee matukũ 8 vena ripoti ya sukulu. Wĩthĩe syana sitũ nĩtwatũnga sukulu na syendeea na masomo moo. Ĩngĩ nĩwaweta kĩtumi kya kwĩkĩĩthya amũika nĩmekũny'a na mathaũ nĩ ũndũ wa vata ũla ũtonya kũmavetana na itindo nzũku ila itonya kwananga ũnĩ woo. Aiweta mathaũ nĩmatonya kwĩĩmĩa vanene inengo sya amanyĩw'a. Kĩla kĩngĩ ndalea kũweta kwa ekali ma Mũtongunĩ nĩ kwĩtha Kilima Cup no yendee, na next weekend twĩthokethya semis na finals matukũ 28 ma December, na inyuonthe mwĩathokye nĩ kana mũke tũshangilie syana sitũ, tũ identify talents syoo, na twendee kwinacha. Nĩmũwishya Christmas nzeo na Happy New Year nzeo. Happy New Year 2024 ĩna baraka, ĩna fanaka na wendo mwingĩ ũla Yesũ Klĩsto ũnenze ngelany'onĩ. Masukulu mekwatw'e kũvingũa matukũ 8 ma mwei twathi mwaka ũsu twendete. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, namo amũika ala maminĩte kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila nĩmeumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ yĩkĩĩthye kana nĩyamakwata mbau kwa kũmamanthĩa mawĩa. Maineena, nĩmawetie kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila mũno mũno wĩthĩawa wothotheetwe vanene nĩ ala mavikĩĩaa kwĩthĩwa kana ĩvindanĩ yĩla methĩawa mekalĩte mana. Twĩkwatĩane nake Josephine Koki. Murkomen nũkũweta kana ũkui wa mĩio nthĩnĩ wa Kenya Ports Authority nĩwongelekete kwa kĩlungu kĩnene mwakanĩ ũũ wa 2000. Ta nzĩa ĩmwe ya kũsianĩa amũika na ndawa sya kũlevya na itindo nthũku, amwe ma amũika ala maminĩte kũekana na ũtũmĩi wa ndawa ii kuma kauntinĩ ya Kiambu nĩmakũlya silikalĩ ĩmatetheesye kũkwata maũvundĩsyo me mwanya nĩ kenda memanthĩe mawĩa. Niliingia kwa hii dhamana last year na tumepelekana nao vizuri. Tulikuwa tunakaa bila kazi. Saa hii nimeona wanajaribu kutupea kazi kidogo kidogo, na tumeshukuru kwa hiyo. Sikuacha kabisa, lakini nimepunguza. Vile nilikuwa natumia pombe, saa hii nimepunguza. Serikali tunaiomba iweze kutupatia kazi. Kwa sasa Wĩteithie iko na watu wengi sana, zaidi ya 200 hawana kazi, wale tuko nao dhamana. Na wakipewa kazi, hata kama ni masomo, wasome, itakuwa mizuri. Amũika aa ĩngĩ nĩmamyenda silikalĩ yĩyove kavyũ ũkũlĩ kũkitana na ũtwi wa nzovi mbatane isionĩ kĩvathũkany'o va Kenya, na mũno kauntinĩ ya Kiambu, vala ũnywi wa nzovi ii wĩkinyie mũno na kwananga ũnĩ wa amũika aingĩ. Niliingia dhamana ya jamii nikiwa mtu hajielewi, mtu mwenye alikuwa amekunywa pombe kupitia kiasi. Nilikuwa addicted na pombe haramu, dawa za kulevya, nilikuwa natumia kila siku, kila saa, kila dakika. Lakini kuna hii mwito tuliitwa na hii jamii, dhamana ya jamii, ikiongozwa na Pastor Jane, pamoja na Pastor Dorcas, ambaye ni Mama Boys, alituita kule Juja Premier, tukaenda, tukapelekwa rehabilitation. Sasa sisi tumegeuka, sisi sasa ni vijana, na sasa tumefurahia. Mimi kwanza, mimi si mtu wa pombe sasa tena. Nake mwambĩlĩlya wa ĩkundi ya kũtetheesya ala maemeiwe nĩ ndawa sya kũmila ya Dhamana ya Jamii nĩwaumya wĩtano kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩla katĩ na kũmakwata mbau kĩthitonĩ kya kũtangĩĩa ala maemeiwe nĩ ndawa sya kũlevya. Watu wengi wao hawana makazi, wengi wao hawana pesa ya kufanya biashara. Kwa hivyo tunatarajia well wishers ambao wamekuwa wakitusaidia, watembee nasi, tuweke hawa watu wengi wao tuweze kuwapeleka shule. Kuna watu hapa wanataka kurudi shule ili waweze kufanya the skills. Wengi wao ni mechanic, wengi wao wanajua kuchora, wanaweza weka biashara ya kinyozi, wengi wao wanaweza weka biashara hata ya hawker. Kwa hivyo tungepata fedha tuweze kuwadumu ili waweze kujidumu kimaisha, na bado kunao wengi wao bado tutaendelea. Kunao wanataka hawa kuwa wakulima, wako na shamba zao. Kwa hivyo tutawasaidia kupata mbegu, hata wengine tupate shamba. Amũika aa ĩngĩ nĩmakathĩĩa ĩkundi yĩĩ nũndũ wa kwĩyumya na kũmakwata mbau kĩthitonĩ kyoo kya kũekana na ndawa sya kũmila. Maiweta keka ti va ĩkundi yĩĩ methĩwa o maendeeye na ũlevi na syĩko ingĩ sya ũvuku. Hii dhamana ya jamii imetushikilia. Mimi na furaha sana juu isipokuwa ni hawa, mimi bado ningekuwa mlevi. Isipokuwa ni hawa, mimi ningekuwa natumia dawa za kulevya, ningekuwa nafanya matendo baya ndio nipate hizi dawa za kulevya. Na niseme, ni vijana wengi wameaddictiwa na hizi dawa. Sio mimi peke yangu nilikuwa nimeaddictiwa. Tumepelekwa rehab, lakini kuna watu hawajajitoa hapo. Wakipelekwa rehab wanakosa kazi, tena wanarudia tu. Sasa mimi saa zenye nilipelekwa rehab, nikatafutiwa kakazi kadogo, sasa ndio inanishikilia, ndio na nimetoka kwa hii ulevi. Tangu tuanze dhamana ya jamii, I can comfortably say tumeweza kubadilisha maisha ya vijana, wazee, karibia around 600 hivi. Mpaka hapo tumefika. Aa maneenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa matambya ala ĩkundi yĩĩ ya Dhamana ya Jamii ĩkũnĩte kuma yambĩĩa kwĩtana ala maemeiwe nĩ ũthengi. Challenge moja wako nayo ni kuamka asubuhi wanakuwa idle, hawana kazi, hawana biashara wanafanya. Wengi wao wamekuwa very frustrated sababu wameshindwa kulisha familia zao. So tukiwaondoa kwa ile idleness, akuwe busy kufanya kitu, itawasaidia sana. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Josephine Koki. Mbĩtĩkĩlye tũsyokethye kũya ngalĩkonĩ sya kĩsũanĩ. Minista mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ Kipchumba Murkomen nĩwakũlya mũvĩa wa Kenya Ports Authority kũthũkũma kwa wĩthĩanu nĩ kana kwaĩlya isukĩo syonthe ta nzĩa ĩmwe ya kũete myanya ya mawĩa kwĩ Akenya. Murkomen nĩwaweta kana ngalama ya mĩkalĩle ĩtonya kũtheea vanene mũvĩa ũũ weekĩa kĩthito na kwongela kũlika kwa mĩio nthĩnĩ wa isukĩo syonthe nĩ kana mwene nthĩ aeke kũvinyĩĩkĩka nĩ ngalama nene ya kĩmĩkalĩle. Ũũ woka kavindanĩ kala minista ũũ wakwatĩanĩa na mwene kĩvĩla wa nzama ya KPA Benjamin Tayari nĩ vamwe nake director mũnene Captain William Ruto na athũkũmi ma KPA kũtanĩa ũthũkũmi mwaĩlu wa mũvĩa ũũ mwakanĩ wa 2020 mũvaka mwakanĩ wa 2021. Livoti yake Angelina Musee. Murkomen nũkũweta kana ũkui wa mĩio nthĩnĩ wa Kenya Ports Authority nĩwongelekete kwa kĩlungu kĩnene mwakanĩ ũũ wa 2023, vala wenda ũũngamĩi wa Kenya Ports Authority kũthũkũma meyumĩtye nĩ kana port syonthe siendee na kwaĩla ta nzĩa ĩmwe ya kũete myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ, ũndũ ũla ũkũvikĩĩa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle ĩla yĩthĩĩtwe yĩimũvinyĩĩa mwene nthĩ mũno. These significant investments have not been in vain, as the Port of Mombasa continued to record impressive all-round performance as a true reflection of the drastic improvements in the levels of service at the port. I note that the total cargo throughput grew by 1.587 million tons, or 5.1%, recording 32,950,000 tons in January to November 2023, compared with the same period in 2022, of which its growth was contributed by increase in the handling of transit cargo by 1 million tons. At the close of the year 2023, we expect to have handled 35 million tons of goods. Murkomen nũkũweta kana myaka 5 mbĩtu mĩlati kĩvathũkany'o ta port ya Lamu, o vamwe na waki wa mũtambo imbya wa kũvĩtya mauta wa Kipevu, nĩwaĩlĩtye vanene ũthũkũmi nthĩnĩ wa port. Delivery to customers. In the last 5 years, the authority has been able to implement the following projects towards increasing the cargo handling capacity. The completion of the Mombasa Port Development Project, Phase 2, increasing capacity by 450,000 TEUs, bringing the port's total capacity to 2.1 million TEUs. The operationalization of Lamu Port, the Port of Lamu received three ultra-modern harbour mobile cranes in 2023 and is expected to receive four STSs in April next year. Construction of the new Kipevu Oil Terminal at the Port of Mombasa not only improved the safety of operations, but also allowed handling at a go four post-Panamax vessel of up to 170 DWT capacity. O na wĩ vo, kwambĩĩswa kwa Shimoni Fish Point, na ũla nĩ mũlati wĩ ungu wa Kenya Ports Authority, nĩwawetwa kwĩthĩwa ũkaete myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ, ũndũ ũla minista ũũ ũkũweta kana nĩ nzĩa ĩmwe ya selikalĩ kwaĩlya vanene ũthũkũmi wa KPA o vamwe na maũndũnĩ ma ũthwii wa ũkanganĩ. To support the government blue economy initiative, Shimoni Fish Port is under construction and contribute to the development of the rural communities, create additional employment, and improve the food security. You all know the president was here, and he launched the construction of the Shimoni Fish Port, and it's going to make sure that it supports the growth of the blue economy in the country. And that is the work that has been done through Kenya Ports Authority. You also know that the Dongo Kundu port, which has had its contract protracted, we should have completed mid this year, but we have worked so hard to resolve the issues, and now the contractor is ready to start work anytime, creating an opportunity of even further enhancing the capacity of our port. In the next 3 years, the capacity of this port will have been enhanced, but also during construction period is going to create jobs for so many young people. O na wĩ o vo, mwene kĩvĩla wa bodi ya KPA Benjamin Tayari o vamwe na MD Captain William Ruto nĩmathana kwĩyova kavyũ ũkũlĩ nĩ kana kũkĩlya ũthũkũmi wa Kenya Ports Authority nĩ kana kwongelanga ũkwati. So we want to assure you that we will continue doing our best, the board is committed to support the management and the staff to ensure that the productivity of this port is achieved and the country, which highly depends on this port, gets what it deserves. And I want to assure you, Waziri, the targets which we gave the MD up to now, tunaona anafanya kazi vizuri. Tulimwambia hatutaki chini ya 1.6 million TEUs this year. Na naona tumesonga songa, na nafikiri hiyo rekodi atavunja kwa sababu yenu nyinyi hapa. They are targeting to break a record this year. And I can assure you that the target for last year we've already surpassed. And we've been given a target by the board. And I had also undertaken during my interview myself that I will be able to attain this target. We are not only attaining the targets in terms of our efficiency, but in terms of also in revenue collection, we are doing very well, Waziri. Ũũ woka kavindanĩ kala minista ũũ wakwatĩanĩa na ũngamĩi wa Kenya Ports Authority o vamwe na athũkũmi ma port ya Mombasa kũtanĩa ũthũkũmi wa mwaka wa 2020 na 2021, vala silikalĩ yaumya kĩmanza kya silingi milioni 700, vala kĩla mũthũkũmi wavikĩe kũĩvwa mũsaala wa mwai ũũ kũndũ kwĩlĩ. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ĩthĩwe ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkĩkala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa Mũtũnginĩ kwĩthĩwa skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina 1 mala 2, 0702657199. Ngai na akũathime nũndũ wa kwĩkĩa Mũtũnginĩ kwĩthĩwa skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kĩtumi kĩnene kya makoani kũema kũsyaa matunda na kumya mũthya nĩ ene nthĩ aingĩ kwĩthĩwa mailikĩlĩĩla na kwananga ũkũsĩ nthĩnĩ wa vala vakitĩka ũmaamai ũũ ũneeniwe kũya Runyenjes kauntinĩ ya Embu nĩ na ene nthĩ makũlw'a maikalikĩlĩĩle isio sya mbanga kana vala ũmaamai wakitĩka mũvaka maovisa ma volisi mavike. Livoti yake Ben Musau. Atetei ma kũtetea ũw'o na haki sya ene nthĩ nĩmaumbũla kana kĩsii kĩnene nzikaĩonĩ sya kũsinda makoani ala mathakw'a kotinĩ maendete ũtee na haki sya mwene nthĩ nĩ kũkũna livoti syĩ nzele, o vamwe na kwĩtha isio ila syĩko sya ũsangili syeekĩka syĩthĩĩtwe iilikĩlĩĩlwa na kwananga ũkũsĩ. Sana ukiona kama vile jamii inaangazia kwamba polisi hatufikishi cases kotini, hiyo ni changamoto kubwa. Ama kesi zinafika kotini na zinatupwa, zinapotezwa kwa sababu ya kukosa ushahidi. Changamoto kubwa kwanza ni reporting. Reporting pale nyumbani, mara kwa mara utapata kitu kama hiyo imefanyika, ubakaji, defilement ya mtoto mdogo. Wahusika sana sana ni majirani, family members, relatives. In the first instance, kuna ile kujaribu kufunika offense kama hiyo. Unapata kitendo imefanyika siku ya Jumatatu kwa mfano, watu wamekosa kuelewana pale nyumbani, itafikishwa taarifa hiyo siku ya Jumatano kwenye kituo cha polisi. Wakati inafikishwa, mambo mengi yamefanyika ambayo hayafai kufanyika. Kwa mfano, zile nguo mtoto alikuwa amevaa zimetolewa, ile evidence imepotea. Kama kulikuwa na jeraha ndogo, pengine imepona. So inakuwa ni vigumu sana kukusanya ushahidi na kufikisha hawa wahalifu na wachukuliwe hatua vile inavyopaswa. One of the greatest challenge is professional handling of these cases of complaints, either against police, matters of gender-based violence in police stations, due to lack of professionalism. But looking back, you see that sometimes they don't even have the requisite knowledge and skills of handling such cases. Sometimes they don't have even the requisite tooling and kitting. I request that the government may provide sufficient funds for capacity building of our police officers to meet the demands of crime in this 21st century policing, and also in the same ensure that the public are well informed. Atetei aya meweta wendi wa kumya ũkũsĩ na kũkũna livoti vene ĩvinda kũkamatetheesya maovisa ma volisi kũsinda makoani aya ĩla mavika kotinĩ. Kwa sababu tumeita wahusika wengi na washikadau, tuwahamasishe umuhimu wa kufikisha taarifa haraka sana. Mara nyingine hizi cases inatangulia kwa chief ama inatangulia hata hospitali. Ukipata mtoto wako amebakwa, instinct ya kwanza ni kumkimbiza hospitali. So tunaleta hata washikadau kwenye ile setup ya hospitali, ndio tuwe na ile tunaita referral. Ndivyo nimemwangalia mtoto, nimemshughulikia. Evidence pale inaanza kukusanywa. Kuna swabs, kuna kuchukua zile nguo zilikuwa zimevaliwa na mtoto huyu ama survivor huyu, na tunapata referral system kufika kwa polisi ndio tuweze kufaulu. O ĩngĩ meweta ve na vata wa kũĩmĩa ngwatanĩo nzeo katĩkatĩ woo, maovisa ma volisi, na ala ma nyumba kumi nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata haki. Siku ya leo tumejumuika hapa pamoja na wananchi na state actors ili tukaweze kuhamasisha kila mmoja jinsi ambayo kunafaa kuwa na uhusiano mwema baina ya polisi na wanakijiji, ili wakaweze kuwa, wakati tukio linatokea, wataweza kujua mahali wataanza kuripoti hiyo mambo imetokea mpaka haki iweze kutendeka. Hawa wanakijiji ambao wanafundishwa hapa wataweza kuenda wahamasisha wananchi wenzao ili ya kwamba kama mtu ako na kesi katika koti ama kuna jambo liko katika police station, wataweza kujua mahali wanaweza kuanzisha ili waweze kufuatilia kesi zao. Kwa wananchi, tusaidie criminal justice system by doing what is right for us. Let's not tamper with scenes of crime. Let's not tamper with witnesses. Let us support victims or survivors of violences so that they may get quick and efficient justice. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũka wake mũnini wa President, Pastor Dorcas Rigathi, nĩwakũlya ene nthĩ methĩwe ngũnũ na asũvĩĩku ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Dorcas ĩngĩ nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ mateleva methĩwe ngũnũ ĩvindanĩ yĩla me malelũnĩ nĩ kana kwĩsũvĩana na mbanga. Ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũkwata mbau kana kamwana. O ĩngĩ nĩwamendea Kenya sikũkũ nzeo. I thank God for you today because I know that you are remaining sober. As I've been saying, we are going to have a sober Christmas. We have lost in the last many years, we have lost very many lives on road carnage. And I know that many times when we go to the celebration of the Christmas and the New Year, there is, you know, that celebration in the air. And I want you to celebrate, but I want you to celebrate alive. I believe that as I've been speaking about substance abuse or abuse of alcohol and even illicit beer, I am talking to you today. I want you to celebrate the way you should, alive and sober. I am sending you this message because I know very many people have been maimed, others are becoming crippled, others are not enjoying Christmas because a few days ago they had an accident. And this accident, most of them are caused by drunk driving. I pray that today, as I give you as a mother in this nation, I'm asking you, my children, as you drive, drive sober. Make sure that you have your family and it is safe. Fathers, I'm speaking to you because you'll be carrying your families in those cars. We must be careful the way we behave this Christmas. Let's not lose the life for nothing. And all I would ask you is that Kenya and the world, let's remain people who are not intoxicated by wines and spirit, but let us intoxicate ourselves with the Spirit of the living God. This is the message from your mother on Christmas Day and the New Year. I want you to remain sober so that we can have a productive and a prosperous nation. Kavindanĩ kau nake President William Ruto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwakwatĩanĩa na athũkũmi ma State House vamwe na syana syoo kũtanĩa sikũkũ ya tene ya Christmas. Ruto vamwe na mũka wake Rachel Ruto nĩmendea ene nthĩ sikũkũ ya kwaĩla. Makofi kila mtu wewe. Haya, haya. Your Excellency, let's try this. Kanyaga lami, let's go. Shika mabega jirani sasa, Your Excellency. Bila shaka. Wapi nduru ya president wewe? Haya, haya. Haya, haya. Makofi ya First Lady akilisha. Wapi shangwe na vigelegele? Hey, drop to the right. Hey, drop to the left. Drop to the right. Hey, hey. Haya, twende. Stop. Go. Come, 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 come. One, two, go. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Oya! Mpaka wapi? Mpaka chini, mpaka chini, mpaka. Ongeza Royco. Chiki bam bam, chiki bam bam, chiki bam. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kamukunji, Yusuf Hassan, nĩwaweta kana ve na vata mũnene mbaĩ syonthe ikakwatĩanĩa kũtanĩa kĩthĩo. Kũatĩanĩa na Yusuf nĩ kana kĩthĩo nĩkĩetae vamwe ngwatanĩo, kĩkatũngĩĩa mũuo na kũkwatany'a nthĩ. Aneeneie kĩ kyathĩnĩ kya Firi Festival kũya kauntinĩ ya Mombasa, Yusuf nũwetie kana kyathĩ kĩĩ nĩkĩetie kwa vakuvĩ mbaĩ ya Kĩsomali vamwe na atei ma ndĩni ya Kĩsilamu vaa nthĩ ya Kenya. And apart from it boosting business, it will also kill a number of things that are not good to the community, like the gender-based violence, because we've seen some girls and youths are being involved in the whole event. So in this sense, it is one way that will also kill the gender-based violence and also increase the business potential of this area at large. It celebrates our diversity. It celebrates our cultures. You know, culture is the most important element of any community. And the celebration and the coming together is building bonds, creating understanding, creating unity. And so this is a celebration of Kenya, our community, our country, and our people. So I want to congratulate the Firi for coming to Mombasa, and I think it should grow from strength to strength, and it should spread to all over Kenya. Festivals should be done every day. It is a celebration and acknowledgement of our diversity and our beautiful cultures. You cannot stop dancing and singing every day. So let's dance, let's sing, let's unite, let's love each other, and let's work together. This is the best way to support the bottom-up transformative agenda for the government, and as a government, we strongly support and encourage the diversity of our cultures, our heritage, and the unity that it creates for us as Kenyans. The thing is, it's the peak season here in Mombasa, and there are so many tourists, and Firi Festival is one of the cultural festivals that is encouraging tourism in our country. And there's no better way to put it than come all, come let's celebrate at the Firi Festival. Ũoleku wa namba ya athooi sokonĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩũendee ũkũsĩĩwa, kĩndũ kĩla atandĩthya meũkonania na athooi moo aingĩ kwĩtha mayĩkwatya malĩu, mũno mũno mboka ila syĩ kuma mĩũndanĩ yoo. Atandĩthya aa maineena nĩmaweta ta meũlasimĩka kũua kĩwango kĩnini kya malĩu na kũta kĩla matonya kũthoosya nzikayonĩ sya kũthi ngalama ya kũua malĩu kwa wingĩ, na ĩtina mayanangĩkĩa ivandanĩ syoo. Livoti yake Ken Mũlingi. Amwe ma atandĩthya aa maineena nĩmaweta ũkwati woo ta wa kĩwango kya nthĩ oyu kumana na athooi aingĩ kwĩtha mayĩkwatya malĩu ma mĩũndanĩ yoo. Ũthoosya wa mboka nũtheeie, nũndũ andũ aingĩ ma reserve ala manooka ũtũũĩa mboka, kwĩna nyũnyi, yani kwĩna mboka sya mĩthemba mingĩ ila mavandĩte kũu mĩsyĩ. Kwoou ũkethĩa biashara yitũ ya mboka ĩ nthĩ yu. Mboka ĩno nĩmavandithye. Aya, siikũthooa, syĩka kwowa. Syĩka o kũmba ũvwili syĩkale o vau. Aa me kũu taoni aingĩ mayĩ na mĩũnda reserve, na mũndũ ndakuma ũva akathi akova nyũnyi akaya mĩthenya ĩlĩ, wa katatũ akathi o ĩngĩ. Etha nũkũka, aũa o sukuma ĩmwe kana o spinach ĩmwe, na mboka nĩweany'a. Vala mbua yĩkwatw'a kũendeea mbikĩa mwaka ũkĩte, kĩla nĩ wonany'o wa athooi aa kũendeea kwĩkwatya malĩu ma mĩũndanĩ yoo. Atandĩthya aa maweta iwango sya lĩu ila mekũata syĩthĩwa syĩ sya nthĩ nĩ kana kũsiĩĩa kũkwata wasyo wa kĩwango kingĩ kũoya ivandanĩ syoo. Na yu kau andũ amwe mooka sikũkũnĩ maikwĩnũka mekala mĩsyĩ kwoo, makĩya nyũnyi sya mĩthooko, ala ma mĩsyĩ. Tũsyoka tũmaumye va? Eh? Ala no nũkw'a ngyũlavya nesa, nĩ kũthũku. Mboka syĩ nthĩ vyũ. Sukuma ĩnaumaa kĩlo 30, ĩndĩ yu yuma na 15. Aya, mũchicha nĩtũnateawa na silingi 30, oyu uma na 20. Kĩla kĩndũ kyo, yani mbaa mboka nĩ ntheu vyũ, vaingwa kĩmwe kĩ ĩũlũ. Vilingi ndũnyũ kuma Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ndongoi kĩvathũkany'o no siendee na ũkũlw'a, siendee na ũkwata mbau inengo na mũno sya mathaũ isionĩ sya ndũanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya inengo nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ amũika kĩsionĩ kya Kairungu wodinĩ ya Kĩomo Kyethani, Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, na ala maendee na ũthaũka mathaũ ma mũvĩla wa maaũ wa Kasia Junior Cup. Twelew'e mbeange nĩwe Lina Mũsangi. Festus Kĩmana, ũla nĩ mũtongoesya wa mathaũ aa na ala nĩ mwaka wa kelĩ kuma mambĩĩa, nũkũweta kana mathaũ aa maetete vamwe amũika kuma wodinĩ ii ya Kĩomo Kyethani, Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, na ala mena myaka kwambĩĩa 25 kũtheea, vala methĩĩtwe mateũkũnwa mũno nthĩnĩ wa mathaũ. Tournament ĩla nasisye katĩ wa age bracket nonie aũme ma myaka 25 and below nĩ manini, ũkwĩthĩa ona natila katĩ wa myaka 18 kũthea, methĩa manini pyũ, bado wĩthĩwa amwe matiwa. So, nethĩa ka nĩ ma accommodate monthe kuma myaka 25, nũndũ ngũnambĩa kuma myaka 25 kũng'aya, nakwa nasya kuma 25 and below. Kalia nzĩ navindĩĩsya nasya nethĩa ve mavĩsĩ maingĩ mathaũkaa ala manene, kwĩtha imathaũka ngũũ na cup, na kwĩthĩa me imwana inini syĩna talent, syĩ value, syĩkwanĩa katĩ wa ũthaũki ũsu mũnene ta wa ngũũ na cup, chapa ndiba, ngenga isu syonthe. Nĩkyo nonie kũmeni woni nĩ kwĩthĩa na tournament yoo, wenjeo ya kenda wĩthĩe, wĩthĩa wĩ engaged na wĩ busy maũndũnĩ, na wĩthĩe nĩtwamanya ona talents mbingĩ sya imwana nini ila syĩkwa ũndũ nĩsyo future itũ ya ũnĩ. Na katĩ wa timu ila syaringie last time syaĩ 12, oyu syĩ timu 18 ila syĩna registered. Na siendee nesa, na isikua mũyo, na isiendee ũtana, na timu ila ingĩ no ngũa sikwasya syĩkatiwe next time. Ũu nũkũweta kana amũika nĩmatethekete kumana na mathaũ aa, na vala aingĩ methĩĩtwe makwekana na mĩtuo ya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Kuma tournament yambĩĩa, inonete imwana mbingĩ sikwĩthĩa siendee kua mũyo na syĩ engaged, ona ingĩ syĩ natũmĩa drugs kwĩ siekete. Na katĩ wa Kasia Cup ĩ, ve imwana ilĩ tũnatwĩie MGS, sinakũsinwa na ikochi wa MGS na siendee nesa, isiendee olika chapa ndimba next time, na sikwĩtha siendee olika mathaũki ala manene. So nĩkũlya atongoi o monthe kuma vala me ũlũ, kuma ũlũ mpaka nzĩ, mende ũ support tournament na talents, wĩthĩe nĩtwamanya imwana sitũ, wĩthĩe syĩna ũndũ wa kwĩka na twamanya kana syĩna ũwezo wa maũndũ. Nake Francis Kyalo nĩwamakathĩĩa amũika aa kwa kĩla ũkũweta ta mathaũ matumĩtwe methwa na mĩtuo mĩseo, vala mathaũ aa mbikia yu maendee kwa ũuu mwingĩ. Yumĩte kĩo. Discipline, kwa kũsisya kwakwa, discipline ĩla ĩvo katĩ ka timu isu syonthe syĩ inya, nũndũ nĩ junior, nĩ well disciplined. Na tũiũsumbuana mũno, maendee ũthaũka na ikũvĩsĩ kũmanya ũndũ kũkwĩka. Okay, mathaũ aa ĩvinda yĩĩ ya holiday, ĩĩ Kasia Cup nĩkũtetheesya mũno mũika kwĩthĩa wĩ ũkwatanĩte na kĩndũ kĩmwe, ũkwĩthĩa mena athi katika maũndũ ala mathũku, na ũkwĩthĩa me engaged kwĩka tisi na kũvalue kũsinda tournament ĩno. O ta ũu ndongoi nĩsyakũlw'a ikwate mbau inengo, na mũno isio sya ndũanĩ. Nĩ shabiki wa Kĩo FC. Kĩndũ kya mbee nĩ tũkua mũyo nũndũ timu ĩno ya Kasia Cup kana kĩkombe kĩa Kasia Cup ĩkĩtũnengete ithyĩ morale na kũka mashambiki, ta ithyĩ mashambiki twĩ lĩu wa metho. Kĩndũ kya mbee kĩkombe kĩĩ kya ngũna kya Kasia nĩ kĩseo na kĩkĩte timu ĩ nini nesa. Nĩ mũvea. Kĩkombe kĩno kya Kasia Cup, twĩthaũka second edition. First edition, number 1 na 2 yaumĩte Kĩo Local Stars na Kĩo Sport Villa. Round ũũ Kĩo Sport Villa nĩyaminana na kũsya ũthaũki wayo ĩtina wa ũvingwa mbao 2 kwa 1, lakini nĩna matumaini manene mũno kwa timu ĩla ĩendee ũthaũkinĩ oyu ĩkwĩtwa Kĩo Local Stars. Nĩna wĩkwatyo mũno nĩ mameni maseo, nĩ ivĩsĩ syĩthĩĩtwe siũkũna nzoezi nesa, na nĩna wĩkwatyo mũnene vyũ kana twalika second half nĩmaũminana na kũsinda. Ũkũlyo kwĩ ndongoi ivikie na ũkwata mbau mathaũ na mũno kũu ndũanĩ no kenda inengo sya mũika ivikie na ũmanyĩka kwĩsĩla mathaũnĩ. Kũripoti Evelyn wa maũvoo kuma wodinĩ ya Kyomo Kĩethanĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwana kwa ala twĩ ĩmwe nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo kuma ngalĩkonĩ itũ ya studio. Tũkwendea ũthiũ na kĩwĩo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, na ũla wonengelile maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Linda. Tiwa nesa.